Imbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan. Na income na pili ay tampok dito ilaing channel kayo Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta. Ken panagdingdingeg. Saan mo kumanga imbaga kini Senyorito Jonas nga accountancy iti kahit mga kurso? Nagtuloy kanton nga agadal. Ay nakababain kini Senyorito. Ang mga no ibaga na nga ambisyosa ka. Gamo, ta makita na mati kinano mo tibiyag ta. Tatang, kunani Senyorito Jonas, nga iti ka man kat saan na nga imbabati kinatao tayo. Kan amuyo ka di nga dapakaragsak ak unay na ibagana? Anya day. Imbaga na kasarita ng tukano ni mami na, talaan nakmat amay sa kadagati scholar na. Anya, kaya't nga tani doon niya kandida. Idinto ta katulong da kalaan. Ikararag tayo tatang. Asapay la kuma, talaan nakmat kay scholar na. Ay, sigurado ang maapiktaran ti panagpaay mo akas katulong karakwada. No, irapin mo ti agadal. At damat dagiti daddo makatulong ang pagadalan dagiti amo da tatang. Ay mayat no naasay kan man nakaawat ti amo. Ang panag ko nakinidon niya kandida. Ay, di na kayat. Tanapaklan ang negosyantay. Kaano pa'y arwara ko man amapan iti safe house mi apanguraya ka nagiti pasurot ko isumat ti sasampat ti Jonas. Nagkapkapuan na nga taya. Dati na impagakinito niya sa dino tinapanan na. Mami, hanggang samat pa panan nyo? Talaga ganda. Nga madamdaman to na mapanan. Nasayata na uray kamatlaan, Jonas. Mami? Karamba. Agpapaimbag kapailaan gapoy ti panakadisgrasya piti. Rimwar ka batan. Nagapuam ka di, ha? Ha? Mami. Anya nga tati ibagak. Sumumbat ka! Sa dino tinagapuam ko nak? Iti balay da Eloisa, Mami. Iya? Apa yan dapat kay Jay? Idinto ta umay-tumat lang inton pigat iti mansyon. Day off na lang ita. Anya tinapan mo ibagakan kwa na, ha? Adala sinaludsod ko, Mami. Pag-ibo sambatan iti oras mo da Jay katulong, Jonas. Mami, iti papan ko iti balay da. Adasim ka na nga asik kin Eloisa. Gaputa nakitak ti kinano mo ti panagbiag da. Anya? Talaga plano gayam ni Eloisa nga ituloy ti panagadal na. Apaman na makornong. Oh, di bayat? Mami, kunadaan na lang kanugayam ni Eloisa. Idagad adal pailaan. Oh, anya ko manugas ka. Sayang, tasan ang nagtultuloy ang nagadal. Awan nga rod gastuan na nga agadal. Kasano nga rod asubra kiti kolehiyo. Uray pa'y kasano ti kinalaing na iti pagadalan. Nawan tumat lang ti paggadal na. Mami, anya nga tano, alaan nyo mo't ni Eloisa amay sa kadagiti eskolaryo. Aniya? Karamba! Apay ko mag-alaga, scholar. Dito ta katulong tayo dito yung mansyon. Mabalin na mo't tiag trabaho iti aldaw. Sa agadal iti rabi, Mami. Tanamdamam nga ta kabailan na paggida ng ti agadal ka nagtrabaho, ha? Kas makita kin Eloisa, Mami. Pursigido. Ket amo kakabalan na apaggida ng ti adal ken trabaho. Diyak kayat. Anya? Mami, saan nyo kumamat nga ipaidam ti tulong kin Eloisa? Matulungan nyo ti sabsabali? Sa diyo matulungan ti katulong tayo? No paggindanan na ti adal kan trabaho. Sigurado! Adan tulat na mabaybayan na kadagiti dua ang obligasyon na. Di ibagbaga ti kasta, Mami. Ay basta! Amuklatan. No gindan ti adal kan trabaho. Adan tulat na mabaybayan na. Iso adyak kayat nga agadal ni Eloisa. Aging kaakatulong tayo, Jonas. Senyorito, rimwarmatan ni Mami. Kaano pa'y anang niya si Dagak iti merienda kat isumat ti panaw na. Itay kumapay arimwar. Ang isumat ti sangpot ko to niyang. Nagkapuan nyo ka day, Senyorito. Iti balay da Eloisa.
Napan ko dinamag. No agpaiso nga accountancy ti kahit nga kurso. No ituloy nanton ti agadal. Ket napanek na ka. Husto ti istoryang kanyak to niyang. Wan, senyorito. Sapay la ko ma. Tamatumpuyan to ni Eloisa tay nga ambisyon na. Imbagat kini mami. Ngalaan na langan akas may nga scholar na. Kat, anya nga rod ti sungbat ni mami yaw, senyorita. Saan na kayat to niyang? Tamangan ka no mabaybayan ni Eloisa dagiti trabaho na dito'y mansyon. Karamba! Inutil kayo, amen! Saan kayo kumagapa? Makapuntuda ka! Kaya't ko ti agwala, gapoy ti pandakapaltog ni Dawol! Naman kayo pa ilang kakatwa! Karamba, saan kay gaglambag? Umasidag kayo dito, itabantayan nyo ni Dawol! Aging gaadag subli ti putna! Maputang kami, madam! Oh, talaga ka di ang pagpungpungto, tundak! Umasidag kayo dito! Taado pa'y ti kayat ko nga ibaga ka na kayo! Imay kakadini di opisina tapno umay mo ipakita kanya. Di pa nagmulmuleng mo muni. Ha? Ay, papa. Tinasaya tagawid ka lang ni balay. Tamaturog ka. Nasay-saya at ngay sutaramidem ngam to umay kagmulmuleng di opisina. Masurunak lang namin, papa. Tanya ti pagsurunam. Kisan ko pa nakadano kini Jonas sa Jibalayta. Abay, nabanad na. Diyan ka mo, papa. Di na ka namutimbag ka nito niyang. Naimbag ka din ti sugad na. Tama ka adayon ngagpasyar. Wan, papa. Hinton maminsan. Yak kayaten ngagpakuyog ka itinaya Jonas. Nang runa, no isot agmaneho. Papa. Napukaw ti talag ko kingkwana. Gapoy ti istoryam kanyak, akinakas kasiro na. Nga isot nakadisgrasyaan nyo. Sino ka taday ito'y umaw-awang? Hello? Hello, Tanyang. Ay, da kayo matkayan, senyorita mo, Nek. At ako matamaga kita. Isuwin mawa ka. Anya, senyorita? Nakasangbat ka din ni Danny Jonas? Wan, si Mang Putan, senyorita. Nabayag ka din? Saan pa'y unay anabayag asin Mang Put? Nagapa na ka no? Iti balay da Eloisa, senyorita. Ha? Enjay, tinapanan na? Isot nagpalabasan na ti oras? Asino ti rinanda na iti balay da Eloisa? Di ka di ama ibe, wala na Eloisa. Rabin, ngamadda ka pa lang dito yung balkon na Gaputa sanak pa'y mata makaturog, papa. Adda ka di pang panunutam nga isot di mo ba katurugan? Jay, iba pa ni Jonas, iti balada Eloisa, itay malam. Ano pinasyar na? Diyak ka muna pinasyar na. Ano, adalaang na panailim to o dadinan maipapikat. Isot pang panunutit, papa. Kasla, nakapatpatag na una, iti bagaan na kini Eloisa. Anya ko matbibiyang mo no at daman na patag nga imbaga na. Papa, agsublim tumot ko man ni Eloisa, di balay da, itong bigat. Day off na lang itangal daw. Iso pelat nagtaktakan na. Ang manatila da apag parparikutam. Di da kami maawatan, papa. Diyak maawatan titigtig ni Jonas no dato ma. Oh, apay a concern ka launa itinadya Jonas. Siyempre, kaputagayam ko, papa. At da limitasyon ti panagpagayam. Nga uray no kasano ti kinasingad ti langin nyo adwa. Dahil, balasan ka. Nagsapa ka mo't abing mangaw. Diyak kayo tamaladaw akit trabaho, tatang. Isang umay kayong tagkapita yon, itulog dakton ija mansyon. Ay, sigurado nga dumanan ti trabaho mi jay mansyaw. Di kagda nagtakabarlak, tatang. Nakarkaro man itan ti kinagagat ko. Tabarang nun adda may ayo kanyak ni Doña Candida. Kat alaan dak akas may sa kadagiti scholar da. Ay na, balasan ko. Saan ka unay nga mangnamnama?
Napanagkunak saan nakaakayat nga alaan nga scholar ti amaw. Gaputa katulong kalaan. Pangasiyo, tatang. Saan da kumamat nga upayan? Ay, di mo kumanamnamaan ti tulong ti sabali at tao, anak ko. Agsalukag ka. Tapno magunod mo dagiti arapaap mo iti biyag. Una yan, ti kaadon na murangan nga arwaton dagiti amok. Uray matlas nga buntunan ti labaag. Sana bale. Ano sa? Kay sumat ti obligasyon ko. Eloisa! Isardang mo pala ang taglabat ang merienda tapay. Madamdamag to ngag merienda to niyan. Isupay dagiti malabaag. Madamdaman day ta. Umay ka kahit din kusina tag merienda ta. Tapambaran ta nga agtungtong biit. Ay, sana mabaling agtungtong ta to niyang. Tamangan makita na dagiti amo ta kat kaungat datan tumanan. Rimuarang ni Doña Candida. Kan uray na ko nang agtungtong tabiit katawan mo't mabaybay anta at trabaho ta. Sa bagay, anya nga ti pagtungtungan ta kabayatan iti panagmerienda ta. Di pa nangirekomendakin ka ni senyorito ngagbalin ka nga eskolar ni madam. Sa bagay, Tonyang, umay kan, taintan at merienda. Kaibagat na anya ti sungbat ni madam iti singasing ni senyorito Jonas, may papankan ka. Karamba! Ageng gaitakat di pinagsublitipot ni Dawal. Anya ka diti ko na ti parokyano tayo, doktor. Kunana nga ada iti nasaya ta kondisyonan ni Dawal, madam. Gamapay garod adi pinagsublitipot na. Urayan tayo kanulang, madam. Dakalapukaw ko tinahayjak a kontrabando. Anak kairamanan ti lansya ni Mayor Solomon. Sa kastoy pa'y tinapasamak kin ni Dawal. Kastala ti biyag, madam. Sinalbag kayo! Inutil kayo kit di amin! Isuan hijack yung tibay sa kadagiti lansya na kairamanan dagiti kontrabando! Ado nga min dagiti pirata, madam. Karamba! Saan kayon nga agrason? Tauray ado dagiti pirata. Kat napilpilag mat dagiti igam yung isuda. Inabak na kayo kiten. Karambagag kakamakam! Nabsugak ti minerienda ta sopa si Loisa. Uray siya to niyan. Talaga nalain ka ngagluto Kastoy ngamin araman ti magustuhan mat ni senyorito Jonas si Loisa. Kasta ka di, ngam aguray ka. Madlaw ko kat, nayaw-awanan ti ko na mapagtungtungan ta. Ha? Uwan kaya man niya. Gapot imas ti minerienda ta kat saan tamot na napagsaritaan? Ti may papantinay singasing ni senyorito kinimatam may papankan ka. Tonyang, anya ti sumbat ni madami ti panang i-rekomenda kanyat ni senyorito nga agbaling nga eskolar nga. Batrip, Eloisa. So nga, inyaw awan ko itayon day ta saritaan ta. Anya? Apay, anya ti sumbat ni madam? Saan nakaakayat nagbaling nga eskolar na? Di anya rason, Tonyang. Kaputa. Amangan ka no mabaybay ang dagiti trabaho dito'y mansyon. Saan to niyang? Ang uray no pagadalan nak ni madam. Ikarigadak lata nga akman dagiti amin nga obligasyon ko. Akas katulong dito'y mansyon. Eloisa, anya nga tano, padasem to ti makisarita kini madam. Kat agpakpakasi ka kankwana nga alam na ka nga eskolar na. Wanto niyang, padasek to. Tagkalatulong kanya. Nukas pagarigan tagbalinak mo't amay sa kadagiti eskolar ni madam. Sabay la kumatasong batan ni Caridad ti awag ko. Sipon ni pasungal-ngal dagiti tao na itirangan. Di pa'y mawag kanyak. Awan pa'y nagsubli ka dagiti binulod da alugan ko. Ay, barang sumbatan na. Nagbayagan. Hello, Mayor Solomon. Agya mo nagdasinong batam di awag ko. Ada ka di baga, time bawag ka, amigo.
Nalipat ang sa madami na natulag da. Sagbayan nagtignay dagiti taom, iti nang ibaunam kadakwada, amiga. Kwa, ay saan, amigo? Apay nga ro, tadi nakpay awagan. Kaputa, kasladya kaputi ibagak. Ah, Iti pandakahijak ti may sa kadagiti ladyam. dahil tati kayat ko na pagsaritaan da. Awan ti mabalin, amigo. Nunawanan ka kat agpadadaraang. Tanay itaray amin dagiti pirata dagiti kontrabando akarga jay na hijak alandyam. Saan mo ito mabalin na di mo bayatan, winusukatan di lansya ka na hijak. Amigo, Tinasaya tumay ka dito yung rest house ko. Tapno makapagsarita taan ay bag, may papan iti deta abanag. Diyak basago, amigo. Masapo na sangwam. No kaya't mong talinaad, di pa nagpagayam ta. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Sino di kinasarita yun iti cellphone niya? Ni Mayor Solomon, iho. Anya timbaga na, mami. Ada ka no dapat agapagsaritaan, bi. Panggap ka di iti negosyo? Wan, iho. Karamba, alang nga ibagak Diyos to. Agriring man ti cellphone niyo, mami. Ang mga ni Mayor mananday ta. Ang mga da nalipatan na nga ibaga. Sige, sungbatan niyo, mami. Panawan kayo pa eh. Sige. Ay, agyaman ang taimbantay ubat lang. Ni Evan ti umawawag. Kanya nga tatipag ka na. Hello, Evan! Ada? Agpaiso? Ni Dawol? Nakapuutan? Papa, sangsangpot yun lang itay ang naggapo di munisipyo ng rantayon sa manantirumwar. Wen, ada na patag gagamitin ko. Apakasignan di pagsayatan dagiti kakailian. Wan nga maluman, Papa. Awan or orasen ti may sa public servant iha. Sa bagay, oray anyat ka oras na kat no ada makasapol iti serbisyo yo. Mapilitan kay latangag tignay. Saan ko nga ibagbaga ni Donya kan ti dati kamiting ko. Sambar ko lang na diya eh. Gapot dedikasyon niyo ti trabaho yo. Adumat ta ti mga idol ka na kayo, Papa. Dahil dati ka po na bang luwak na takadagiti kayo tayo iha. Unyak pa iso. Ada matlata ko mon kontra ka na kayo. Ada lata oposisyon. Gagangay lang dahil tayo di may isang agduray. Saan nga amin katumayon dahil tararamidam? Tababali na kaya da nga adamanan sa bali amang leader wino mangituray kadakwada. Wino saan kat isuda ti sumublat iti trono. Agyaman nagpimasidag kayo, senyorito. Ada ka ti ibagam wenno damagam, Eloisa? Ada ko ma, senyorito. Anya day jay? Agpaiso ka di dyan na ibaga kanyak ni Tonyang. Adi na kahit nga laan ni mami yo akas may sa kadagiti scholar na. Apay napasin na kayo, senyorito. Kayat ka di asawan day tang agpaiso dyan ay danon kanyak. Wan, Eloisa. Ang nupay kasta. Kasaritak tumanan ni mami. Anya nga tanong, siyak di makisarita ka nagpagpakaasikan kwa na, senyorito. Tabarang malunag tirik na na katalanak matlang akas may sa kadagiti scholar na. Nasaysayat ngagpaiso, Eloisa. Sige, kasaritam to nga rod ni mami. Agyaman na agtimay kamadlang Donya Candida. Gaputa saan ko akayat amarakrak ti panaggayam ta, Mayor Solomon. Nga po damom, nakasapulan na kadagiti illegal ani Rusyam kasta ka di. Amumon, gamapay ngay balikas ko pa lang. Masapol, adi ka agar-arami, di ti pagrakrakan ti panaggayam ta. No kayat mo,
nagtultuloy ang maprotektaran dagiti legal a negosyom. Amigo, mabalin ka ti arugyantan no anya ti talaga a pagsaritan ta. Sige, naisot ko nam si Kati masurot. Amumat, dakala po ko tinaitaray dagiti pirata a produkto a karga ti hinayjak daalan jam, amigo. So ano babalin? Kat di mo kumamot pabayadan na abuo jay lanjam. Pues, nukas tamad lang nga natawar ka unay. Saan ko napabayadan ka? Agpaiso, amigo. One, Kasta man di ko nagkadkabi ko. Nakasaysaya at kaunay agayam. ngam! Ada kondisyon. Adya ti kondisyon mo, amigo. Saan ko apabayadan day jalan sa kanahayjak? Sukatan niyo. Aniya? Kunak manunjak sukatanan, amigo. Tada ka din ibaga ka di mo sukatan? Gaputi kinatawar mo. Nasaysaya at laangan na sukatan niyo iti baro. Maawatan doon niya kandida. Konstante bagam Joel. Sumaysaya at madlangan. Tiyan mo may din ka, matay ka. Abay, kaya yung kandiya na tayak. Saan doon? Ambat. Ni doon niya kanina. Iso tinimdang. Kumusta kayo, kakatwa? Kan kumusta ba tanti marikrik na ni Dawal? Ito nakaputkan. Kat nalasat mo, ti kritikal ang kasasad. Ay, kunada, madam. Narigat ang matay na tinakasarot. Akas ka na tayo. Ay, salpag ka. Dinak maniramraman, Dawal. Apa kinatawa nyo, timbagak? Anya tinakakatkatawa, Si Badagi-Bagam, adi kamera manadakas, madam. Saan nyo kumarilibak? Nagpapara tayo amin, analisit ti katarwana. Karam. Salpag kayo! Di nagkatawaan! Sumartin kayo ngayon kakadwa nga kadawa. Tapno diyan adarum signipong tot. Ni madam ka na tayo. Basta pungpung tutak kay may dito ay sayo pa ilang dinagdagan. Kaya tiyo, tapal-tupal-tugan kaya! Kaya tiyo! Saan, madam? Kakadwa. Inasayan. At ay wanda kami pailangkin, madam. Na kami adwa at sarita. Sige, madam. Panahon na kayong bilang. Talaga ama ka pong tutak. Unay, Dawal. Pasensya kay kuman ka dagiti kakadwa tayo, madam. Sordo da talaga naman minsan. Imbayak. Gaputa kayat ko nga ipagakada kayo. Di resulta tinagsaritaan may kini Mayor Solomon. May panggapi tinapahayjak yung alansya, Dawal. Kanya di nagsarita nyo, madam. Pasukatan na iti baro jay napahayjak yung alansya na! Aniya? Juan! Isumag pungpung tutak. Tadakalapukaw ko dagiti kontrabando a karga ididay di alansya. Sa kalpasan na, pasukatan na pa iti baro. Awan di mabalin, madam. Inutil kayo amin! Pasig nga kakabilag dagiti entet kong arapasyo. Gamda kayo batan tinabaysaan dagiti pirata! Ano nang iti pirata ang surot ka na kami, madam? Uray pay! Uray ta, ato ti natay ka na kwada. Kat uray mat si Katwal. Tantanida ka mat napatay. Dantual daw nagday ka na kami, madam. Karamba! Diyak kayat pa'y lasukatan dyan na pa'y tsak yung alansya ni Mayor Solomon. Ano ya? Abay, madam. Ano matikuar tayo? Magagatang tayo ti sukat na uray, lima. Wan! Makagata nga kiti sukat na no kayat ko. Gabaat at adak-dak kilmadan ti pukaw ko. No pastalatan sukatak. Anyang ano ti kahit yung maramit, madam. Kayat ko nga pa manaan-anay ti panagimbag mo. Ingkay to padasan pa'y lang asapulan ti lansya nga hinayjak na. Taparag no impaigid ka lang itisla. Wano sa dinuladitan ang mabalinda apang ipaingan. Aniya? Namabiro kanyo. Oh, di nasaya ito na Sige, madam.
Apay akas la mapilpilit, ti panagwan mo, ha? Wano, mabutang kakadi kadagiti nakalaban yung apirata. Sir, madam. Mayat-mayat no income to birokan. Tabarang mabirokan mi bayad agiti pirata. Kat makabalas kami, ha? Nagimas tayo linuto, Eloisa. Agyaman na magustuhan niyo, senyorito. Malamanan. Dandani ka man ang agawidan. Wan nga rot, senyorito. Ang barang mapasangpat ko pa ni madam, sakbay nga agawid hak. Kaya't ko nga mina makasarita. No di mo man mapasangpat, sakbay nga agawid ka. Ure bigat ton. Mabalin mo lata makasarita. Sa bagay, gaman no mabaling kumakat, ita ko man nakasaritak, senyorito. Tabarang masyan kanya, iti pa nagpakpakaasik kan ko na, kat ala anak madla ang amay sa kadagiti scholar na. Ati ko na, mamiga. Pabirok mo kadagiti taong tilogan ko. Wan, amigo. Tapno, saan kun asukatan ka na ka? Anak ti pa ka nga bakas. Tanam na maam nga ta, mabirukan na. Saan matadakas na padasan da, amigo? Parparigatam lang dagiti pasurot mo. No pabirok mo itinaglawa at tao. Mapanda ka dagiti isla. Wano iti posible mabalinda apang isang ladan. Tabarang makita da, amigo. Uray makita tanto. No nadadal mo tan. Sapay lang ko ba? Tamabirukan da asaan anadadal. No adadadal na winugas-gas na lang. Yaklat ta kahit nga awatan. Sukat amlatan. Di nakadikan iti ureb. Basit konsiderasyon. Tabay ko ma. Edento ta santamat ngagkasosyo iti negosyom. Uray pa'y, amigo. Amumutadakkel alugik tinaitaray dagiti pirata ak kontrabato. Problemam daytan. No mabirukan dan to tilugan ko kat siguradon lang awan dadaal na winugas-gas na. Tano adda. San kulat tang awatan Donya Candida nalawag. Malaman, na maging kayta katawan pa ni Donya Candida. Tsak samat may bagagat tigagarakan ko, ana. Sakbay nga umay naksukuanan ni tata. Ada nagsarting alukan. Sapay lang kumata ni Donya Candida daytan. Eloisa, ada. Nimat kami senyorita mo nagtidimtang. Ti amok no ni Donya Candida itayan. Oh, amay mo mula gatan nakmatlatan. Ada ka tiro kiti tirupak? Eloisa? Ha? Awan senyorita. Apay nga ron kastala orin ti panang matmat mo kanyang itay sumunga da? Kuna kami no ni Madam Candida ti dimtang itayan senyorita. Gamda kayo matgayam. Gapo, taan da ibagak kini senyorito ma Jonas. Isungin mayak. Matgayam, ayan na. Ada iti likod ti balay senyorita. Agbasbasa iti libro. Aguray tayo nakayamahan. Sanan. Saknatan ti mapanitayan na. Sige, ditakan. Napanan. Anya nga tatay maganakin ni senyorito. Kadwa, agsagana kayo. Tapaman nga gimbag na kiti sugat ko. Mapantayo ka na kiti isla. Posible ang isang ladan na kiti pirata. Itilansya ni Mayor Solomon. Sabay lang ko ba? Na makainkwentro tayo mananda kiti sinalbag. Nukastan do ti papasama. Balsen tayo na. Saan ko anam namaan nga umaynak manan sa rungkaran, Monique? Pasensya ka na. Nadyak inyawag tiya ay ko. Adala nga numay ko tamagan. Ha? Anya ti damagam? Talaga ka din interesado ni Eloisa amang ituloy ito iti panagadal na? Wan, kahit na ti makaturpos. Isong agor ornong, tabarang ka nun maituloy ng tumat lang ti agadal. Kat, agpaiso ka din nga accountancy ti kayat na akurso? Wan, agpaiso. Ambisyosa mata niya. Nga oray no mamirmiraot da. Monique,
Di mo ibagbaga ti kasta. Dagiti kas kini Eloisa ti rumbang a matulungan. Tabarang matunuyan na dagiti arapaap na. Awan na tamukon. Kunanang agurnong kano. Kat na makarnong, ituloy nanto ti agadal. Ay, Jonas. Tay ko na kon. Day di akin ako rapay da. Di nang tumatunoy tira paap na. Malaksid lang, ano da kayo timang paadal. Ibagbagat nga rod kini mami. Nga alaan na akas may sa kadagiti scholar na. Ang tidakas. Saan mat akayat ni mami? Tamangan ka no mabaybayan ti trabaho na dito yung mansyon. Talaga, mat. Isa adi mong sugsugan nga masidat ka ni mami. Tapos pagkaasi nga alaan na matakas may sang scholar. Nakaawit tamad laang dito'y balay. Ang iso na laang ta narabyan tanak ka. Pasensya kayong tatang. Santay ko maanarabyan na nakawid, no? Nauray ko kumanin doon niya kandida. Anak, ay saan mo kuman nga ibagakin ni Doña Candida? Tatang, kahit ko talaga ti makadal. Ay itay ko na kon. May mayat matlaang no awan to ti mangsingsing ay riti nagaw at mo nga adal anak. Oh, saan ka kumangagsin na ay akasta? Tay ko na kon. Matun uyam dagiti arapaap mo. Lakit day tagsalukag ka. Wan tatang. Da cellphone mo. Adan sa umaw-awag. Wan tatang, ni doon niya kandida ti umawawag. Ibagaksakan ko anan tiranta ko mga ibagay tayo urayat ki mansyon. Imawagat, takayat ko asa pa to kumatisumra kinton bigat. Tada pang ibaunakan ka. Inton bigatan nga ibagak. Sige, bye. Anya ka di pa'y ti ibagam. Nalakit din ibagamon tada pa'y arabidak. Mamalin. Ang depende no anya tulong ti kayat mo nga ipay ko kan ka, Eloisa. Karamba! Naibagakan niya kidinday ta ni Jonas. Imbagak kan kwa na asaan ka mabalin nga alaan akas scholar ko. Tagpapay ka nga ron kada kami. Nagdagulit kan aya. Ay, ladingita kay Eloisa. Gamtay na kudakon. Saan ka kayat nga alaan nga scholar ko? Sigurado lakit di mabaybay am ti trabaho. Alan, adula amin nga ipagpagampaylaan. Sige, bye! Kaya nakamuleng-leng ka, anak. Nakalibdidayak tatang. Nagpakpakasyak kini Doña Candida ngam. Saan naklata kahit atulungan amang tunoy iti arapaap kung agtuloy nga agadal. Bay amon saan ka kumangag liday? No kayat nakumangalan nga scholar na. Mabaling nga iti umay kuma semestre kat sumragak kuman. Urayam ti umno apanawan anak ko. Saan kang agangganat? Wan tatang. Di ka unay aggas-gastaws no agsuldo ka. Tapno makaurnong ka. Tatang, narigat mo't ano sa anak agumatang iti abasto tayo. Ay, di mon pa kadanagan ti agserbi kadata anak ko. Siyak ti makaamaw. Nagagitak mo't nga agmulay tinatnatang. Adamat lata paglakwak ngay naltaw. Wan tatang, nabunas dagiti natangyo. Kan, saan laday ta? At dapat dagiti tarakin ko akaldeng, baboy, manok, pato, pabaw. Kan, at dapat gansaw. Kat agbalin akwarta amin dagijay no adagumatang anak ko. Lumakay kayon tatang. Di kay kumaunay abuswan ti bagiyo iti trabaho. Ay, kabailak pa ilaang di agtrabaho iti talon. Lalo kabailak pa ilaang di agtarakan kadagiti dingwen akas kadagiti naibagak itay. Ambisyosa! Agtuyan ti merindayo, madam. Ay yung koreksyon. Sa anak na ambisyosa.
Saan asi kati pagpagak nga ambisyosa, Tonyag? O sino nga ron, madam? Jay kadwam akatulong Ni Eloisa. Aniya? Ne, aapay nga ibagayo nga ambisyosa, madam. Takasado, ambisyon na pay lang iti agadal. Nga uray no awan mo't gastuan na gagadal. Ha! Ambisyosa kiti Madam, kunada ati ambisyon ti mangitundaken ka iti baligi. Lakit di, taan mo matunuyan. May isa kamay nagsasaw ka. Kaskala na laing lauday. Saan kay kuman nga may patagamo kada kaniya? No talaga na sirib kan madiskarte kayo. Mawatam. Ay, saan kan ngagsaw? Tamangan no sikat pagpupungtutak. Adaywan nak. Ay, yun, madam. Adaywan kayon. Ay, agurang ka. Ibagip na merienda ka. Ay, wong gayam. Ay, nalipatak pa ikit din ngayon di sukan ibati. Kapot pa nagpungpungtot yung madam. Sapay kumatasan pa nakaturok ni Eloisa. Katsumbatan na ti awag ko kankwana. Hello? Sino da ito'y? Agyaman na. Sak ni Monique. Ay, takayo matgayam, senyorita. Ada ka di ba gayot mawag kayo nga uray no rabiin? Ada? Kaya't ka kumakasarita masapay itong bigat. Sakbay amapan kay ti mansyon na pagpapayam. Anya? Senyorita, imawag kita ni Doña Candida. Kunana sa pagkano timapan iji mansyon itong bigat. Ada ka no panghibaunan na kanyak. Anya? Sa dino ka no? Tsaka mo, senyorita. Takunana nga itong bigat latan nga ibagana no sa dino ti panghibaunan na kanyak. O sige. Intong na minsan lang arodan nga daw ti panagsarita ta. Wan, senyorita. Intong day off kulangan. Tapno makapagsarita tayo na imbag. O sige. May mayat nga peso no kasta. Intong day off mo. Isulat na nga rodan ti panagsarita ta, Eloisa. Di amok no nakaturog kayon, mami. Saan pa'y? Kas na napudot na tati ulok. Iso ngay bayak dito yung balko dahil agpalabis. Itay pa'y ka no malam ngagpungpungtot kayo kuna ni Tonyang. Wan, gapoy ti kinaambisyosa dyan may sa akatulong tayo. Ni Eloisa ka di tidakdakamatin nyo, mami. Ta sino kumapay no saan ga iso? Iso lang matiad ambisyon nagagadal. Nga uray mo't awan pagkadal na. Iso nga rod, ngagpagpakasi kada kayong mami. Ano mabalin kat alaan nyo nga eskolaryo? Ay, diyak kayat! Matulungan nyo ti sa bali? Di yung matulungan ni Eloisa. No baka adal, abaga no siyak ton tesuro na nga amo na iho. Iso adyak kayat atulungan. Mami, panagkitak kat saan anatangig ni Eloisa nga uray no makaadal. Takas makita yung mat. Managbabain, kan napakumbaba a tao. Iso atulungan nyo kuma, mami. Noan niya timbagak, iso ti masurot. Awan ti makabalusingsing. Iso asardagan na kumadkan ang lukuyan amang paadal iti dayjay akatulo. Ay, Eloisa. Ay, alas 4 pa ila. Agkap-kape kan. Wan tatang. Tako na Doña Candida di mawag asa pa ti mapan ija mansyon. Ay, di mon samat na iturturo gan. Ay, di nga inyawag na anak ka. Ang sa dino nga tayat pangibaunan na kin ka. Day tangarot ti pampanunotag. Tsaka mo no sa dino ti pangibaunan na kanyak, tatang. Ay, no sa dino man ti pangibaunan na kin ka anak ka. Ay, katsatulatan ti mangitulod kin ka. Adamat ti tricycle ta pagluganan. Ado tinugan dagiti amok. Kat mabalin apa ituluda kiti driver da no sa dino man ti pakaibaunag. Ay, sa bagay mo't kiti Jak mo't kiti ipilay. Tama nga no adayo ti pakaibaunam. Hanggang uray adayo basta dito'y ili tayo. So kisok ko amin balasang ko. Itay pa'y ngaw awagak ni Mang Dulpo nga di mo't sumungsungbat. Adya. Sino kay ti magi-drive kini Eloisa iti pangibaw na kadkwana no awan ni Dolfo? Ala, awagan ba dan? Uwan, madam. Darasap! Tatang, agawid kayon. Ay, madamdaman tao.
Sakbay nga agawid kaya't ko amaamuan o sa dino ti pangibawnan king kani Doña Candida. Mabit lang harot, tamapan ko damagan kini Doña Candida tatang. Tapno makaawid kayo na maamuan nyo na sa dino ti pakaibauna. Alain ka nga rudan anak ko. Kaya't ko amaamuan no adayo o no asidag ti pakaibauna. Madam, talaga asaan asumungsungbat ni Mang Dulpaw? Karamba! Asino nga ron ita ti mangi-drive kin ni Eloy sa iti pangibaunag kadkwana? Di, saan nyo pailang nga ipapaon, madam? Ay, sana mabalik! Daskan amay baon ko itagal daw ni Eloisa. Taisot imbaga kay jagab-abang iti apartment ko, apanang tanda kadag iti balanseda. Madam, masaludsod ko man. Sa dino ka diti pangibaunan nyo kanya kakunayo? Ijay San Ildefonso. Mapanwalan ti balanse dagiti agab-abang iti apartment ko. Itay napanapulan. Taitangal daw ti inkarida apan nagbayad na kanya. Anya? Siyak ti mapan nagsingir, madam? Saan mo asingiran, Ida? Tanakasaganan ti pagbayad na. Mapanmula ang alaan. Iguyog ka din ijay. Kat amok ka mumon ti turturungam. Wan, madam. Amukon. Tanapan kami pa idin kinitonyang. Agam, ti baka dakas kat awan mo ni Dolfo amang itribe ka. Itay pa'y ngawawagan nito niyan. Kung saan ba't asumungsungbat? Anya? Kasan nga rodan, madam? Adya nga tado. Aglugan ka laangan iti pang pasaheros. Uray ta, amumot ti papadam. May maitlangan adya tricycle ni tatang ko ti paglugana kamapan, madam. Uray kat saan pa yan nagawid? Adya, adapay lang di taro bayan ni Ipe. Wan, madam, saan pa yan nagawid? Takayat nasakbay ka nung agawid. Kat maamuan na no sa dino ti pangibaunan nyo kanya. Pues, isulat nga rodan ti kasarita. Ta isot mangi-drive kan ka amapan iti San Ildefonso. May mayat pay Ngamit ang tricycle ka amapan ijay. Amom kadimot lang iti San Ildefonso, Ipe. Wan, madam. Kabisadok ijay ta, danay kamkama nga may sa akasinsin kaw. Dapat kaya makabagyan yun, Jay. Wan, madam. Kat, manungay ti arkila iti tricycle mo apagluganan ti anak mo amapan ijay. Ay, tintulatan paggasolina, ti sukatan niyaw, madam. Adya? Ay, saan? Ibagam no mano. Diyak kaya't makautang kada kayo tinayimbagan agam. Tama nga no singirin yun tubat lang. Ay, saan, madam? Ibagam kiti, no mano ti arkila tay tricycle mo. Ay, mabali na niya, dragasaw. Isulatan ti ito diyaw. Ato iti sagaribo. Umaray ka din dayta. Ay, madam, ay, adoon ay daytaw. Arkila ti tricycle mo tawalo gasol. Kat panggasolina mo ta 2 gasol. Isuwa sa garibo, taintit ko. Ay, saan kan nga agreklamo? Ingkay kit din kan ni Eloisa. Tapno makasubli kayo matla at tagos dito yung mansyon. Well, madam. Papanamanan ta nakarubuat kamat, Munik. Mapanam di balay da Jonas, papa? Ano? Hingkamanan! Anya la unay ayating kaibagbaga kini Jonas. Awan, papa. Mapanak lang makisarsarita. Di ka katibabain? Anya ko matkabain ko, papa. Gayam ko ni Jonas. Uray, pay! Ha? San ka unay amap mapan ije balayda? Tamangan no ipagarop ni Doña Candida. Ngayon ka agpapapansin kini Jonas. Anya? Awan kanyak ti kasta, papa? Awan no awan. Ngam amangan no isot pangipapanan ni Doña Candida. Saan nga tamo ta? Anya gamin ayating ka manan ibaga kini Jonas. Agpakulgak to ko mamapan maki-birthday ti pagayam ko si Mang Pa tanaga po di Amerika. Adayo ka di? Adayo. Ije pa San Ildefonso. Niya? Tamabaling ka din ngagbiyahe ni Jonas si Dadayo? Naglunit ka din dagiti sugad na. Nagimbagan, papa. Uray bay, kung nakmatking kay di asan kun akayat ngagkuyog kayo nang runan wadayo. Nang runan no isudag maniho. Siyak ton ti agmaneho, papa. Iso saan kay madanagan? Iti pan nakadisgrasya yo adwa idi kan Jonas. Napukawon ti talit ko kingkwana.
Anya? No kasta, saan da ka palubusan na makikuyog ka ni Jonas? Kasta ka diti kayat yu, papa? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga natanggan ti ulo ti anak ko. Sana may sursuro. Napanlatay ti mansyon da dunya kandida. Nga uray jak kayat kumaamaban. Di dunya kandida. Iso to'y umawawag. Hello, amiga. Nasaya tulay tay mawag ka. Tarantak kumabot at talaga ti umawag ng nakauno na ka lang. Ada ka di baga, amigo? Tako na maranta na kumabot nga awagan. Ada, tasaludsod kumano nagtignayan dagiti pasurod mo. Anapan ng biro kiti na hijack alansak. Ita ti papat na panagsawar iti tao, amigo. Agrubrubatak karon ang mapan iti hideout mi. Naimbagan ka din ni Dawal? Wan, amigo. Nadara sa naglunit na giti sugat na. Gubway na di pa nakapanto. Napipig sa gabi, nagitiintad ti doktor nga agas na. Wala, nasaya no kasta. Kat sapay lang kumata mabirukan damadlaan tilantsak. Sa kumalatan tinangidrive kin ni Eloisa, anapan ni Jason Ildefonso. Aramba, agpapaimbag ka pa'y laeng. Amagano ang daraba na nagiti sugat mo? Naglunit amin ang asugat ko, mami. Di, wan nga agpaiso. Naimbagan na magrugitan nga agpiklat. Amangan numabignat, kat agdaraba ng dagita. Well, ang tricycle lang dyan nagluganan ni Eloisa. Delikado, mami. Aglalo kat kwartamot nga ron tinapanday dyan nga inala. Awan pagdanagap, kasan matunay anak kila kantidad di mapanalan a kwarta. Mano ka di, mami? 60,000 lang, iho. Dakalat na, mami. Awan pagdanagam, takadwa na ba't ni tatag na? Uray pa'y, mami. Nataltalgad ko malata ni Eloisa, kanti kwartang awit na. No siya kumatikadwa na anapan ni Jason Ildefonso. Iho, napatpatag ti salon at mo. Ngamjay kwarta arinanta ni Eloisa, iji San Ildefonso. Nagpayag matanda Eloisa kan ni ama ipi anapan iti San Ildefonso. Dandanin pangaltaw nga aging ga itakot awan dapay. Ni madam, iso to'y mawawag. Hello, madam! Tonyang! Nagasubli ka din di Eloisa kan di abana di tabansyon. Saan pa'y madam? Apa yan nagbayag da? Yak man amo, madam. Ngam sa bagay, tricycle mat lang amin jay lugan ta. Mapaypayag lat pati biyahe da. Awagam tuman, doon nakapanaw dan iji San Ildefonso. Huwag, madam. Anak tibag ka nga bakas. Kung na tinakasarita kakatulong dang awan pa ni Munek iji balay da. Rantanan samot tinti makipangal daw iti. Tinasayat. Awagak man ketikot ng magag. Nga gawidan no dapay langit jay. Ayan da Jonas. Sapay lang kumantasong batan na. Busy mo ti silpon na. Ni madlangan kan di nati awagak. Pinusan ka ni Tonyang akatulong da. Namuwag na dapay lang iji mansyon di anak ko. Hello? Sino tayo to'y apaw? Siyag ni Mayor Solomon. Ni ka di Tonyang da ito'y. Ay, iwan, sir. Ay, apo mayor. Ay, anya ka diti. May paay ko ta inawagan da. Sa ludsudek lang kumano at dapay lang di mansyon ni Munek, anak ko. Anya? Ay, nay, mayor. Saan pa'y ngam imay dito'y mansyon ni Senyorita Monique? Sipo ditay bigat. Anya? Kitno ko na na bigat ka umay di mansyon. Tatay bagka na kini Jonas. Sabok itinibag ka, asan nga imbay dita.
Agpay Mayor! Fix man! Saan pa imay ni senyorita ditoy? Napanan na nga ron. Itinto tatitatimpakada ng kanyak ko bayan na. Ay, day tantijak mo Mayor. Di amom, ada ka di. Awan Mayor, tanasa pasim rakiti opisina na. Sige nga ron tawagak man. Isuman ti pagtamagak no nakita natin anak ko. Sige Mayor, bye! Anya ti ko namton niya. Imay kano dito'y balay ni Monique? Kasta ka no ti impakada na kin ni Mayor Solomon, senyorita. Nikat, saan pa imot nga imay dito'y mansyon? Sipo dito'y bigat. Isumat ti ko na kin ni Mayor. Kasla di mamati, senyorita. So nga awagan na kano ni Madam. Kag iso ti pagdamagan na. Ay, anyamot tan ni Monique. Impakada na dito'y balay ti umayan na. Sa bali mo ti tinurong na. Ungarot, senyorita. Ay, awagak man kit ni. Kat damagak no sa dino at talaga ti ayan na. Madama nga bahin ang masimsimin daw. Di kalsada ay apasal. Ala, apa nagsabdang matang tricycle tatang? Sus, una yan. Ay, sigurado lakit di anarugit manan ti karburador na balasang ka. Anya? Ngam, intugot yung kaditirimihan tayo, tatang? Wan, ay kumplito di tugtugot ko armintak balasang ka. Mabayagan tayo lakit di asigurado dito eh. Sapay pangaldawan. Ay, awan ti mabalain. Nagidap matang ti makina. Ay, kapilitan ng agtarima anak balasang ka. Nudas ka nasawaran nyo amin nga isla na labsan nyo idinapan nyo sinabat dagiti kontrabando. Aramidan nyo. Tabarang no makita yung matlang tinapahijack nyo alansya ni Mayor Solomon. Wala madam. Nga may kasanon. No di mintulat ta mabirukan. Karamba! Saan kami na tayo panunutan nyo? Basta birukan nyo ti lansya ni Don Solomon. Wan madam. Tabarang makita mi madan dagiti pirata. Bumbalis kami. Saan kayon nga ginlalaing dawol? Tanalalaing mo't dagiti pirata. Ngamda kayo. Saan mo't madam? Apay nga ron ana paagaw yung timay sa kadagiti lansya nagkarga kadagiti kontrabando. Kan apay ana paltugan ka, ha? No talaga analalaing kayo ngamda giti pirata. Ado na ngamin, madam. Saan kan nga rason dawol? Tauray at ado dagiti pirata. Kat napilpilag mat dagiti armasyo ngam isuda. Da kayo matlat tati matras. Karamba! Anak di pagkang abakas. San ko anawagan ni tayo ni Donya kandidata bisi mat di silpon na. Nembarang nung awagan kitang data. Data, agriringan. Hello, amigo. Nakawag ka man? Gabo, tadamanan kaya't ko adamagan kin ka, amiga. Numay papan ka dagiti tawag no napandan pinirok kinahijack alansya. Nagtignay da. Saan na dahi tati damagag? Anya nga ron, Mayor Solomon. May papan iti anak ko akayat ko adamagan, amiga. Apay ni Buni. Nagpakada kan niyak, kita'y bigat pa ilang nga umay di tamansyon nyo. Ngamit nagsarita kami kanton niyang kuna namata di pa'y imay di tamansyon, amiga. Wan, jakmat na pasangpot itayadag pailay di mansyon, amigo. Anak tibak ka nga bakas. Napanan na nga rudan. Inulbutan na kadimanan ti anak ko. Awagam ba, amigo? Tabagam no ayan na. Mitay pa'y nga awagak. Ngam naidep sa ti silpon na. Anya? Ay, mga no dadaka sa napagtang na, amigo. Saan nababalin? Jak lakit di mapakawan dagiti tao nga garabi diti sana nasaya at idi anak ko. Biyag dati pagbayad na kanyak no agrado. Nagsagana kayo kakatuma. Sawaring tayo ka ng tinitala walan sa ni Mayor Solomon. Kasbilin ni Donya Candida. Dahil, pansapunan tayo kuma. Agsawar tayo latan.
Kat mangitugot tayo itang kakabilang armas. Tawara sa nakita tayo dagiti pirata. Saan tayo idang ikamit ikong daway da makalibas. Anya dawol, nakasaganan dagiti kakadwa. Wan madam. Nasayad! Kat saan kayo agsubsubli? No saan nga masarakan ti papirpiro ko kada kayo? Anya? Ha! Saan ka nagpakpakita kanyak dawol? Naawan na saya at ama ipagtabag ko kanyak. Sos. Kasano kami nga rodan madam. No saan mi ama birukan ti rantami iti daaw. Nalawag mo timbagaksan ka ti dawol. Saan ka kati abakaw awat? Sige madam. No isot ko na yo. Nga ba niya? No ko na yo adi kam sumangsangpet. No saan mi ama birukan ti sapulin mi. Kadanodan mi ti makabulan. Win no makatawan. Awan nga rodan pasurot yun kasta. Anya? Ken kasanon no maibosin ti balon mi amakan. Di matay kami ni ti bisin. Karamba! Baka mo kayo ni ti Biagyo. No mapasamak ti kasta. Pumanaw ka ni ti Sangwana. Tama nga nun niya pa iti maaramid ko kan ka. Anak ti bakang bakas. Saan ko amakontak lang tadi anak ko. Kanya katan tinapasamak ken kwa na. Dahil takot na natangkan launa iti ulong ako na ka. Di gayam Jonas. Isuman ti awagak. Amangan no nagsarak da adi amo di kandida. Ni Mayor Solomon. Hello, Mayor. Naimbag nga oras siya. Agya manak tanawagan ka, Jonas. Anya ka diti maipay ko, Mayor. Kaya't ko lang adamagan. No talaga andi kay nagkita ken ni Munik. Sorry, Mayor. Saan mo ta nakadanon dito yung mansyon? Santino nga rudan tinapanan ti anak ko. Anya tinapasama keng kuanan, tasan ko amakuntak. Kan saan mo ta nakadanon dito mansyon niyo ako nam. Anya nga rodan tinapasamak kin ko, ana, Mayor. Noan niya lang unay, ti pagragutang nga umay di tabalayo. Ha? Wan, puno nga gayam kayo, ngam saan ko maarumbang nga isupay, ti umay di tabalayo, Jonas. Sorry, Mayor. Sige. Kastabay. Pasawan kulangan ka dagiti taok ken pulis ko. No saan tino kikidayam diyan ako. Mayor? Sige. Bye. Initap lang. Anyamat tanday di ana ibaga kanyak ni Mayor Solomon. Kan mas daawak mo't kin ni Monique. Saan ko mo't amaawatan no maminsan dagiti tigtig na ina. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno nga yung kami patangatang. Lukas ta, inawagan na kamot ni Mayor Solomon, Jonas, iho. Wan, Mama. Anya nga tan tinapasamak kin ni Monique. Saan mo't nakadanon dito yung mansyon? Adya ko matiambok. Babalawan na ti anak na. Naapaya ka na nga umay dito balay. Karamba! Anya ti kayat nasawan. Anya ka nung amin ti rason, winuga po na nga agkara umay dito balay ni Muni. Ang nasingad kaming agayam, Mami. Dahil tati amok aga po na. Ado ti parikot ko! Karamba! Sakit mainay na yun pa'y ni Monique. Makipagsapulak mat, Mami. Nasingad kaming agayam kin ni Monique. Saan ko ang mabalin abaybay ang latan? Nang ronakat, isuti ng silpo iti biyag ko. Aniya? Saan ka di, Mami? Isot naggapuan ti dara anayalison kanyak. Idiag nga ngabit akin patay. Makabu ka man lang. Ala, tumulong ka magbirok katkwala. Wan, Mami. Sige nga, Rod. Sige. Andiyan nga tangang paisot inapasama kan kinimulik. Titakas na. Imbaga na adit yung balay ti umayan na. Kat saan mo't anak kantanon dito yung balay? Sikat ni may sa agayam na, Arlene. Kat mapukpukaw ni Monique. Madanagan nga minan ni Mayor Solomon. Tidakis na. Impakada na nga umay dito yung balay. Wan,
Saan mo't anak kadanon dito'y balay? Kasta ka di. O sige nga Rod, agyaman nak. Bye. Ay, saan di nga Rodan ni Monique? Asino pa nga tatigayam ni Monique ajak na kontak? Nakontak kumot amin nun ida. Tinasayaat, rumarak, agsawarak. Uray, takabalak mo't tanti agmaneho. Kasano dito yung tatang? Saan mo't nga gandaran ti motor ti tricyclean? Ay, mabiit lang ka dalusak ti karburador na. Kita man ti spark plug na. Gusto ko man o danang i-drive iti kotse da doon niya kandida. Tapos saan nakasto Ay, datan dito, anak ko. Awanin mabalinta. Madanagan lakit din ni senyorita kandidan. No saan ba tayo mapasang pagtatang? Ay, kwa anak ko. Anya nga tano awagam laangan ni Tunyang. Kat ibagam anadadahilan ta. Ay, wan tatang. Tauroy sukunan datan. Ay, ketwanan anak ko. Ta, abos ta dakil agatan ti igam mo akwarta. Sige tatang. Awagak nga rod ni Tunyang. Si Kamat ti umawag, Eloisa. Ala, sa dino ti ayan yun. Damdamagan na ka ni senyorita. Tunyang, kwa. Awagan ka kumata, isot bilin na nakauna ka magtan nga imawag. Kasta ka di? Huwag niya, ayan nyo kung tatang mo. Naggapu kayo ka din ni Jason Ildefonsaw. Juan, pasubli kami kumandita mansyon. Ngam nadadali tricycle ni tatang. Anya? Ay sus, sa dino nga roteta apasad. Kasanong? Awagan man kiti ni senyora, tapasukon kami ditoy. Anya? Punton yan, manmanubay ti babalay ditoy. Sige, awagak laangan ni senyorito Jonas. Ada itirwar. Anya? Sa dino arwar ako nam. Nagsawar itirwar, tabirukan da ni Monique. Anya? Mapukpukaw ngamin ni Monique. Anya? Nagpakada ka no kini Mayor Solomon nga umay dito'y mansyon. Ngam saan mat ngam imay dito'y? Anya? Wan, Eloisa. Saan ka no makontak ni Mayor ti anak na? Ala, anya nga tan tinapasamag kan senyorita Monique. Saan ko nga amo sige, mabit laang ta awagak ni senyorito. Ta ison ti mangsukon kada kayaw. Sige. Kastapay nga Rod. Bye. Bye. Anyamat tam. Ay, awagak ni senyorito Jonas. Oh, apay Tonyang? Anya ti ibagam? Ay, senyorito, emergency. Ha? Anya nga emergency? I-rescue yung kumanda Eloisa kan Tata Ipe. Apay, anyat napasama kadakwada. Nadataal ka no dyan tricycle ni Tata Ipe kung saan ka makasupli dito yung mansyon. Kasta ka di. Sige. Awagak ni Eloisa. Sukunak ida. Sige, senyorito. Kastapay nga raw. Bye. Bye, Tonyang. Ay, iso da ito hindi bagbagak kini mama. No siya kala kumanti nang i-drive kin ni Eloisa. Urayan da kayo nga dito yan, senyorito. Bye. Tatang, umayan dito ni senyorito Jonas. Hey, nasayaat nga raw no kasta. Ang barang no agandar matlaang da ito. Wan tatang, takasano kayo nga rodan dito no saan nga agandar? Saan mo't amabalin apanawan da kayo dito Ay, makitan tulatan, arak ko. Awan mo't nga tatay mangdangran kanyak dito. Limbaglaangan ta na awagak ni Tonyang. Kat ni senyorito Jonas tinawagan ni Tonyang. Saan ani doon niya kandida? Sigurado nga gungat mananday jay, tatang. Anya? Awan pa'y dagiti aga ba, Tonyang? Wan, madam. Karamba! Nagbayagdan! Rabin! Nadadaalan ka no tilugan da. Iso sinukon ni senyorito Jonas. Anya? Nagpatulong namin ni Eloisa, madam. Karamba! Madam. Nalalala, awagak man ni Jonas. Apay nga isupay lati ng sukon.
Indod guan, nabignat gapoy ti sugat na. Madam, Dayjay kit din, ti baka bigbignatan na. naimbag samot na nagitisugat ni senyorito, madam. Sige. Ade, adapay naskan nga ramid. Urayan nyo lang tangarudan ida, aso magpa. Ada masaribat pa nga isla ka kadwa. Masinig tayo. Ang mga nuwad na dati sa bulan tayo. Kun garod tawal. Nga maganad tayo lang. Ang mga nuwad damat dita nagiti pirata. Makitam di tawal. At mo turbot nagtulong dito. Ang mga nuiso nagitan nagiti ranta tayo. Nagitan naman siya. Doa tamat tawal. Ha? Sanya terang aja tayo. Sinalpag na kita. Pirata lagi din na kita. Hindi. Nagitan naman siya. Kat yawat mo kanyak na Granite Lancer Aldino. Masabdak na kita wanan pa rin. Sinagdahan ka kadua. Bimtak tilan siya kakadwa. Nakabalas sayon. Anya ti aramidin tayo itan. Padasan tayo ti manglawlaw iti isla kakadwa. Amangan doon na nakalimang di dati sa bulan tayo. Tawal. At tamanan remor na sa bali at akal at motor na bangka. Dagi ti lakit ti pirata na kita. San tayo asanudan nila. Sige tawal. Hindi ka nito ang makasinag tayo bay. Masaktan tayo dahil di bala. Karamba! Awan mo tanda tawal. Tsak makuntak. Abangan no na itaw-tawdan. Kat awan signal. Das ka na mabirukan na tinaagaw dagiti pirata lancha. Uray sana na kayat ni Mayor Solomon nga awatan na nabasit gasgas na. Kukwakton. Kat no talaga ka sa pula na gumata nga kiti may sukat. Kapilitan. Adupay lang ti pagkasapulak iti tulong na kas Mayor. Agpada kabilang. No ada pagkasapulak kan kwa na. Adamat pagkasapulan na kanya. Kumusta kayo, Eloisa? At dayta, senyorito, madama pa lang atartare maanan ni tatang ti tricycle na. Si sana bale. Nangayaba ko ni ti mekaniko. Pasensya kayong senyorito. Agungat lakit ni madam. Saan mo apakadanagan, dayta? Sakto hindi palawagkin ko na. Agyaman na, senyorito. Orayan tala ang dagiti inayabak a mekaniko. Tano adadan, mabalintan nga umuna iji mansyon. Anya? Saan mo apakadanagan ni Ama Ipe? Adan tumutang kakadwana. Ni, nagandar mo tan, Eloisa. Ay, agyaman na. Mabitlaan. Tama panak iti ayan ni Ama Ipe. Dito'y ka lang, Wan, senyorito. Pagpakamatan na tayo, Dol. Pasabtakit dati Granite Lancer. Mintes, Dol. Sige. Agigitan tayo amang banagbag kadakwada. Takiti sinalbag. Amang ano, may busan tayo itibala, Dol. Saan ababalin na mapaay tayo manan, kakadwa? At datimta nga kakadwata. Saan tayo kabalan nita? Aniya. Talaga adyak makontak na dawala. Ang mga dosan dagag sublingag paiso. Dosan da mabirukan ti pasapsapol ko kadakwada. Natawag ko ni Dawal. Ay, agyaman aktay bawag ni Dawal. Hello! Madam! Adya ti madamag. Kudak no saan ka pa'y nga umawag? Nagtao nga rin, tinakatanunan mi. Awan signal, ti cellphone niya, madam. Nalala! Awanan di adupay apalawag. Napintas, asaan ti madam ako, madam? No, kaya diyo ama mo na. Aniya? Karamba! Anda na papagtak mi adi motor abang ka nagitipirata, madam. Nasa
Kaya at kasta. Nakirangan kami katakwana. Kat hindi umasinag kami kumaan hindi sila nakitabi. Iti sa noonay nga tayo. Nagparang manan tinugan dagiti pirata di motor bangka. Nagrarangan kami manan. Kat anya tinapasamak. Pinaatas may apabitakan manan. Ngamunapay kami madam. Sa adaman timpara sa bali ang pangka di motor dagiti kabusor. Anya. Kapilitan madam. Nagsanod kami damay busang kami di bala. Anya. Katuan, awan kaway mi madam. Iso nga, umay kami kuma, mangalay di bala kan kanon mi. Anya. Ngama, saan ko malipatan timbaga ayo kanya. Saan kami nagparparang wino agsupli dita. No awan na saya damay padamag mi wino panagpalik mi. Anya. Kasano nga ron dita, madam. Iso nga, di agyan kami lantan dito'y bye-bye. Anya. Karamba. Isumati ko na yo. Kanti may isang pari-aparikot. Agbising kami, madam. Iso anak kalaparikot na ita. Nang rona, no danunan may di makalawas, makabulan, wino tawan ngagbirbiro. Anya. Iso, ano kasta di mapasamak? Kumapon kami laan, kadagiti pirata. Karamba. Anya day tasa sa dawol. Kunayo mat ngamin. Asan kami ngagpagpakita? Nusak niya mabirukat dilansya ni Mayor Solomon. Ngay nagaw dagiti pirata. Nalala. Anya makikapang ka dagiti pirata. Sige. Agawid kayo kit din. Karamba. Nagadtod aparikot. Saan na kasubo ko? Ituloy ko lang na tinikosyo ka. Talaga kasta. Bumawi akto. Kat tinangibaw na ka na dawal. Napaay namanan. Agap, sana pala pagsubliak ba ng ida, pa ba na makaala na itibala? Panayunak tilugan adi motor abang ka. Ado ba ti markila ka nagitilugan nagiti manggalap? Panayunak lang ti awitan da abala kan armas. Talaga ajak makontak ti anak ko. Dan samang tanda ka sa napasamak ang kuwara. Pinagwanawan kumatan dagiti pulis ko. Agraman dagiti bodyguard ko. Ngamasanda anak kita tilugan na. No nadadailan bilang. Agam, imposible ang madadaan na ijay kat kabarbaro. Ingkatanga kiti sa balikan sukatin na itong paralukan na. Talaga ang madanaganakan mo, Nick. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.